Qui m'a enlevé? Y a-t-il eu rançon? Qui? Qui? J'ai dit, et je vous l'ai dit comme j'ai dit parce que je me suis dit. Qui m'a enlevé? Mon lodette déchiré, ma pipe. Résultat des courses, je suis resté en chemise et en caleçon. Évidemment, si je le savais. PDB, tu ne vas pas crever. Qui? PDB, tu ne vas pas crever. Qui? Il voulait de l'argent, de la fortune de VDB. Plus loin que le Nord, ou que si j'étais dans le Nord, que c'était loin. Vous en notez? Qui? Mais je dois vous dire, quelle est mon impression de VDB? C'est évidemment dans la foutaise. J'ai dit, vous pouvez me croire, messieurs, ce que je peux dire. PDB, tu ne vas pas crever. Qui? PDB, tu ne vas pas crever. Qui? PDB, tu ne vas pas crever. Qui m'a enlevé? Mon lodette déchiré, ma pipe. Je suis resté en chemise et en caleçon. Évidemment, si je le savais. Qui? Mais je dois vous dire, quelle est mon impression de VDB? Évidemment, si je le savais, ce serait facile.